Hi guys, welcome back to my new video. I hope everyone is doing great. Aji bi ami khan la osor te bishi dangor awareness etu video loi na ahi ase. Etu ki ase koile, ajikali ami khan laga dunia te kun manu bi mobile, laptop, computer nachola kun bi nai. Etia manu khan sob dunia te etia tu koile technology laga time hoina ase. To etu sat sat etia ami khan laga dunia te hackers khan bi bishi ulai na ase. Etu pra ami khan sob manu etu laga etia apni khan etu video te saishe koile apni khan full understanding hoi jabo. To etu pra ami khan sob manu etu video te saishe koile apni hoshiar hobo laga ekta message pai jabo. Etu pra ami khan sob manu etu video te ending na hua tak koina ami khan sob manu sai lobi de koina viewers aro subscribers ami khan sob manu ke etu janai dia la ase. Ajikali dunia te sob manu mobile cholai na ase, aro etia dunia tu koile pura technology laga time hoina ase. To etu sat sat etia tu koile ami khan laga dunia te dangor dangor hackers khan bishi ulai na ase. Etu ki ase koile, ami khan sob manu huni thake scammer khan tu koile, like, ami khan laga phone te, ami khan la phone te puisa ahise de koina, tai khan pothai di na, ami khan etu puisa wapas kurai dia piche te, ami khan bank account laga puisa tu koile sob jai jai. Aro enaka alag alag type te ami khan te scammer kuri thakise. To etia etu sat sat etu nisina etu pra bi ekdam dangor ekta hobo laga ami khan laga dunia te ekta changes ase. Ami khan sob manu smartphone cholai ase, etu pra koi ase. Etu ki ase koile ami khan smartphone kile cholai? Smartphone chola laga matlab tu koile, kunba manu khan tu koile, game khela te interest thaka khan ase, aro alag alag videos khan te ena information dia khan te bishi jun manu pra sai, aro bishi youth khan tu koile, etia ajikali tu koile, photo khichibole sob manu tu koile, etu smartphone tu koile ena use kore. To ena photo ami khan dusra jaga te alag alag country te alag alag history place te ami khan berai na photo khiche. Aru kuntu kot jaga te thakise koile bi ami khan photo na khicha laga jaga tu kote bi nai. To etu ke ami khan alag alag style pra ami khan photo khiche. Alag alag style pra ami khan photo khicha laga majo te ajikali ami khan laga style ki ase koile finger duita. Ena ami khan finger duita dikhai na ami khan sob manu photo khiche. Especially girls, maiki khan pra tu koile sob manu laga style ase, ena photo khicha laga style tu koile sob manu laga ase. To etu finger cholai na ami khan finger dikhai kena ami khan sob manu photo khicha laga majo te etu finger te ami khan te scammer hobo laga chances bishi ase etia. To ami khan sob manu etia believe na thakise koile ami khan awareness hobo la video ase etu tu koile, like etia apni ke usar pra apni ke hobo laga nohoi, hoile bi hobo laga chances bishi ase. To etu ena ami khan duita finger dikhai na ami khan sob manu ena photo khiche. Ajikali ami khan laga dunia te phone tu koile etia alag alag company pra etia iPhone nisina, Samsung nisina ami khan usor te olai na ase, aru etu ke best camera quality tu koile etu khan ase phone tu. To etu time te apni ekdam best quality ekta camera te apni photo khichi na etu tu koile kote post kore koile Instagram, Facebook aru WhatsApp te ami khan sob manu ena post kore. Aru etu tu koile kun manu pra sai guise koile alag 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 manu khan pra nijor pra bi najana manu khan pra ami khan laga photo te manu pra view kore. To etu ami khan etu hoshiar hobola thaka tu koile best ekta camera quality te ami khan photo khichi na ami khan etu post kura time te apni laga finger duita dikhai kena apni photo khicha tu koile etu finger te ase. Etu finger te etu ki ase koile, etu finger ki ki te use kore ami khan sob manu jane. Etu finger tu koile ami khan documents bonai time te, bank te, aro Aadhaar bonai time te alag alag te ami khan pra etu finger cholai na ahi ase. Etu ami khan fingertips cholai na ahi ase. Scanner te ami khan sob manu etu finger cholai tapaise koile ami khan laga documents etu khan bi sob pai jai. To apni etu finger dikhai na apni laga ena photo khicha time te apni laga fingertips tu koile etu scammer hackers khan pra etu tu koile bhal pra olai di kena tai khan pra etu apni laga fingertips tu koile olai kena tai khan pra apni laga account balance kiman ase etu bi apni laga tai khan pra etu tanibo laga bishi chances ase. Ami khan jane hackers khan tu koile tai khan alag alag sob manu laga kiman jun manu ke bank balance kiman ase, etu khan bi tai khan sob already jani na ase. Aro ami khan para bi tai khan laga dimag tu hoile ekdam fast ase, kinaka manu laga account hack kuribo, kinaka manu laga alag alag koine, Facebook laga etu khan alag alag hackers khan ulai ase. Etia ami khan laga sob manu YouTube te hoile sob manu cholai na ase. Etu YouTube tak te bi subscribers hack kuribo laga bishi manu etu jani na ase. To etu nisna apni laga bank account etu khan seize kuribo laga, hack kuribo laga bishi manu chances ase. To etu ke apni etu fingertips tu hoile apni etu finger dekhai na apni photo khicha de, apni tu hoile etu ke fingertips tu hoile na dekhai na khicha laga etu bishi bhal ase, specially girls khan para. Mota khan para etu fingertips tu hoile kunba use kore hoile bi etu apni enaka dekha laga majo te apni ke hack kuribo laga, apni laga fingertips olai na manu khan para account etu khan apni laga hack kuribo laga bishi chances ase. To etu para ami khan sob manu awareness thakibi. Ajikali ami khan social media te, ami khan sob manu social media te involve ase. To etu para alag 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 ami khan osor te olai jabole ase. Etu para ami khan sob manu bishi husiar para awareness thakibi de koina ami khan viewers te etu janai dia la ase. To age te koa nisna moi apni khan te ekta ekdam ekta short clip etu dikhai dia ase. To etu para ami khan sob manu etu video te sai lobi. Aro moi yate lastly plus moi ami khan sob manu ke kobole mon thaka tu hoile bishi jun manu moi la videos te sai na ahi ase aro apni khan para bi support kuri na ase. Etia 10,000 pahunchi wala ase. To ami khan sob manu apni khan notun ase koile do subscribe aro like kuri dibi aro etu nisna video apni khan te odai pai jabo aro apni khan para support kurise koile he ami khan bi age te jabo la chances bishi ase. Aro last ekta kobole mon thaka tu hoile bishi manu video te sai, video te sai kena tai khan ki kuri koile tai khan tu hoile video te ending tak na sai kena skip kuri de, na hoise koile adha tak sai kena apni khan comments likhi de, alag alag bia bia comments etu khan bi di na ase, dile bi eku nohoi, hoile bi apni holop koina bhal para apni ekta video te bhal para apni sai loi kena apni tu hoile ena comments kuri lobi de koina etu janai dia la ase. Ena apni khan te ekta short clip enaka dikhai dia bi kunba manu khan tu hoile ena skip kuri di na eku video etu khan clip etu khan bi nai do koina manu bishi manu etu comments kuri de. Apni ketia bi etu video clip kuri na nasabi. To apni khan para tak koina etu kula video to hoise koile information videos te koile bhal para apni ekdam bhal para ending tak koina skip nokuri na try kuribi de koina ami khan sob manu ke etu janai dia la ase. Thank you so much, guys. Have a nice day. Bye bye.